Maramutse tariki 22 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2026 Bwana Donald Trump ndetse na Amerika ye umugambi wo guhitana leta y'Iran birimo kugenda bibapfubana umunsi ku wundi nyuma y'igikangiye bashyize kuri Iran nyuma yuko bateye ubwoba Iran bati olingate mu byange cyangwa se mu byemere nimutemera kujyana natwe amasezerano deal yo guhagarika ibijyanye no kugira intwaro za kirimbuzi na mu perezida muzasigara ku isi tuzaza tubarimbure tuzakwita ibisasu biremereye muzatubona. Iran nayo imaze kumvira amagambo ya Leta Zunze za Amerika iricara maze iritonda ibya Leta Zunze za Amerika iti alo muraho murakomeye banyamerika kazi yewe Bwana Donald Trump na Melania mwaramutse neza ngaho roneho mwavuze yuko muzaduhabya muzakoresha imbaraga zanyu zidasanzwe za gisirikari natwe ariko tugira ngo tubereke yuko dufite ibikoresho bitari ibiyiko cyangwa se amafoke natwe ibyakoreshwa mu buryo bwa gisirikari nimwitegereze murebe ibi ngibi nabwo ari imikino ahubwo twabikoresha bibaye ngombwa twarasa ubwato bwanyu twarasa indege zanyu twarasa Washington twarasa New York na New Jersey twabarimbura ku rwego rudasanzwe dufite misile zarakoreshwa ubushobozi buhambaye mutigeze mubona. IRGC yariteguye ahubwo nimukomere utenderi maze ubundi mwibonere ndaje mbikubwire icyo Iran yatangarije Leta Zunze za Amerika ndetse n'ubuhanga bw'ibyo bikoresho bagaragarije Etats-Unis bababwira yuko icyago gikomeye cyane cyabagwirira. Sibyo gusa turaza kugarukaho ahubwo Iran ngo yakubise uburinzi bw'ikirere bwa Leta Zunze za Amerika mu mirwano yose yabaye. Amerika yarahombejwe ku buryo bizayitwara imyaka itari musi y'ine kugira ngo yongere isubirane uburinzi bw'ikirere bwabo buko bigezweho buzwi nka THAAD ubwo Leta Iran yamanyaguye. N'uburinzi bwazanywe muri Asia bwo hagati buzwiho kugira urare rukomeye ndetse bufatwa kandi bwo burinzi bwa mbere Leta Zunze za Amerika itunze mu burinzi bw'ikirere nyuma ya Patriot. Uburinzi bwa THAAD bwarashyizwe muri Israel, bwarashyizwe muri UAE, bwarashyizwe muri Qatar n'ahandi henshi kugira ngo uzafashe iki gihugu cya Leta Zunze za Amerika kwirinda barinda ibigo zabo ariko narinda abafatanyabikorwa babo kujya badahura n'ibyago biremereye. Ariko isano ryabagwiririye ni isano rikomeye nyuma yuko igihugu cya Leta ya Iran gikoze ibishoboka byose ngo kivaneho agasozugo ka Leta Zunze za Amerika. Ibyo bikanajyana no kuba hari abasirikari batandatu ba Leta Zunze za Amerika baguye mu ndege ya KC-35. Ibyo bari babeshye ngo ni impanuka. Intambara nyayo yahanuye iyi ndege, igitero cya nyacyo cyanuye iyi ndege nacyo gishyizwe ku karubanda ariko Amerika iri kuzamba kweri igitero kimeze gutya kiganura indege yabo y'ingenzi itanga essence mu zindi nangwa essence ra diesel mu zindi ndege byagenze gute urabimenya. Hanyuma se urabizi neza ko Ubushinwa buri kwitegura gukubita igihugu cya Leta Zunze za Amerika kandi ubwo buri kubitegura mu gihe Donald Trump aherutse gusura Pekin aherutse gusura Xi Jinping bakaganira ariko basuye indege rutwitse indege hambaye yakora igitero gikomeye cyane. Ni nyuma yuko bitangazwa bari kwitegura urugamba rwo muri Taiwan. Ni nambara itoroshye nayo ishobora guhuza Leta Zunze za Amerika n'igihugu cy'Ubushinwa ariko Ubushinwa hari imigambi itatu barimo gukora ishobora kuzabangamira Leta Zunze za Amerika mu gihe Amerika yazaba yihaye kwinjira muri iyi ntambara ya Taiwan n'igihugu cy'Ubushinwa. Abashinwa barategura amafaya ndaje mbikubwire uko bimeze kamwe ku kandi nta kimwe kize ku ruhande ahubwo tubihereye imuzini muzingo tukamenya uko bimeze naho biri kwerekeza. Ngewe n'umungu wa Kamanzi w'Uruwande wekaze kutiyane ku musozo turi hamwe kamwe ku kandi kubiri kuvugwa. Ikaze kuri mwese. Kuri iri hangana rikomeye ikomeje kuzamuka muri Asia bwo hagati aho aba Hezbollah ndetse na Iran bakomeje kwibasira igihugu cya Israel. Ni igihugu cyari cyariyemeje ko kizakora ibishoboka byose ngo bakubite Hezbollah bayirimbure ariko Hezbollah idaciye ku ruhande iti olingate mu byange cyangwa se mu byemere ubutaka bwacu n'ubwacu agace ko muri Jezebel ndetse n'utundi turere twose two muri Liban no twacu
niba mushaka amahoro mutuvire ku butaka mutahe. Drone nyinshi uruhumbira jana zikumanukira ingabo za Israel ziri ku butaka bwa Liban, bagahura n'ibizago biremereye bakibaza bati uyu mututu w'imbundu umeze gutya kweri, izi drone ziza zikadukubita turaza kubivamo. Ubwo ni mu gihe amaze gutakaza ibifaro byinshi byo mu bwoko bwa Merkava, ari nako amaze gutakaza none abasirikari batari bakeya barimo n'abafite ipeti rya capitaine na major muri cya cyerekezo cya Jordan cya nyine cyerekezo cyo muri Jordania bo nyine ku gice cya Jetbel ku mupaka uhuza igihugu cya Israel na Liban. Ubwo urumva ngo abasirikari bamwe gupfira aho ngaho mu gihe kuno mu gice cya Jordania imaze kubwira bamwe abasirikari bari bahari bafite gucunga neza usko Jordania mu gice cy'Iburasirazuba bw'igihugu cya Israel bacunga neza abarwanyi ba resistance, ariko nabo bagahura n'uva gusenya. Ibibyo ndaje mbikubwire mu kanya kari buze. Tugaruke rero ku kijyanye no kuba Iran ari cyo gihugu gifatwa nka fondateur cyangwa se umuterankunga mukuru ne washinze ngiriya mitwe yosanganye na Israel, bashaka kuyirimbura ngo banayibuze intwaro za kirimbuzi. Leta zimwe za Amerika, Israel batangije urugamba kuri Iran kugira ngo bahagarike ibikorwa byose bya Iran, ariko muri iyi minsi basaga nk'abashaka guhagarika intambara. Gusa bikagaragara neza yuko Iran ititeguye guhita yahagarika intambara idahawe ibyisaba, itubashywe nk'uko ibivuga. Muri make nta gahunda ifite yo guhagarika igitero kuri Leta zimwe za Amerika na Israel, nabo bafite gahunda yo kuzakomeza kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma. Rero Iran mu gihe imaze iminsi iterwa ubwoba na Leta zimwe za Amerika ko bakwimbiye guhagarika intwaro zabo za kirimbuzi cyangwa se kujya ku ntwaro za kirimbuzi, maze bakemera Leta zimwe za Amerika gucyura Iran inyuma yabo, ibintu byongeye guhindura isura nyuma ko Iran igaragaje neza yuko nayo yiteguye urugamba rukomeye, igaragaza misile nziza zigezweho. Iran yagaragaje ko hari izindi ngufu nshya ifite n'ibikorwa bisa bya diplomasi byakomeje ubwo umwuka mubi wakomezaga kuba mwinshi hagati ya Leta zimwe za Amerika ese na Iran. Umwe mu bashinzwe umutekano muri Iran yabwiye Real University ko Tehran igifite intwaro zigezweho zitarakoreshwa na rimwe. Iran iburira ko izo ntwaro ziteguye gukoreshwa mu gihe intambara yaba yongeye gukomera. Perezida Trump yavuze ko Washington ikomeje kwitegura ibindi bikorwa bya gisirikari mu gihe ibiganiro byasenyuka cyangwa se byakwita igihwereye ntacyo bitanze kuri iyi nshuro. Ariko Trump yavuze ko yiteguye gutegereza iminsi mike kugira ngo ahe andi mahirwe diplomasi ya Iran barebe ko hari icyava muri ibyo biganiro. Ibiganiro biheruka byibanze ku kurangiza imirwano no gukumira amakimbirane yo mu karere yakwaguka. Ibiganiro birakomeje kandi bijyanye na gahunda ya kirimbuzi ya Iran, kugabanya ibihano bya Iran ndetse no gushingira ku mutekano mugari. Kutumvikana gukomeye ku bijyanye no kongera cyangwa se gufata uranium ya Iran ndetse n'ejo hazaza h'ubushobozi bwa kirimbuzi bwa Iran nibyo bituma rero gahunda ya kirimbuzi cyangwa se gahunda y'ibiganiro itegerwaho neza, ntaboneka umusaruro binyuze muri deal baba biteguye kugirana, ahubwo bikagaragaza neza ko ari inzira ebyiri zihabanye, Iran mu Peresi n'umunyamerika batari guhuriza hamwe mu biganiro muri diplomasi yabo. Kuri ubu ngubu basa n'abari guhendahenda Iran ngo yemere, gusa Iran igasa n'itari kuzemera. Nyamara Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu Arias Bibi we yashimangiye ko ubushobozi bwa Iran bwo gukungaza uranium bugomba gusenywa mbere y'uko amasezerano ya nyuma arangira. Netanyahu yaburiye ko amakimbirane adashobora kurangira by'ukuri mu gihe Tehran ikomeje kubungabunga ibikorwa remezo bya kirimbuzi byayo. Hagati aho Perezida Donald Trump yavuze ko Netanyahu azakora icyo ashaka cyose kurebana na Iran. Ni iki wabwira Netanyahu, Minisitiri w'Intebe wa Israel ku byerekeje Iran? Niyo magambo yabajijwe n'abanyamakuru i Washington, maze amugusubiza avuga ati okay, Netanyahu azakora icyo ashaka cyose, ni umugabo mwiza cyane, ni umugabo ufite ubuhanga bukomeye, azakora icyo ashaka cyose kuri Iran. Ariko byasaga naho Donald Trump asubiza bamubajije niba Leta zimwe za Amerika zaziteguye gufatanya na Leta ya Israel mu bikorwa, agaragaza ko icyo yashyize imbere ari diplomasi. Nyamara mu gihe Netanyahu yaba yisemo gukora ikintu icyo ari cyo cyose afite uburenganzira bwo kugikora. Hagati aho Iran yashimangiye uburyo bwo kugenzura no kwagura ingamba zo kugenzura umuhora wa Hormuz mu buryo budashidikanwaho, kandi ko nta muntu ugomba kuza kwakuma mu nkokora ibyo bari kwivugishwa bya Leta zimwe za Amerika bya Israel. Olinga te nibibareba. Perezida Donald Trump wavuga ko ibiganiro biri ku mupaka hagati y'amahoro arambye n'amakimbirane ashobora kongera kugaruka, amenyesha ko ibyavuye muri byo bishobora kugena uko ejo hazaba hameze mu karere. Trump
yongeraho ko amasezerano ashobora no kugerwaho vuba cyane, wenda mu minsi mike iri imbere, mu gihe abaganira bakora ibishoboka byose kugira ngo bazibe icyuho gisigaye. Umuvugizi wa Iran muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Ismail Baqai we yemeza ko Tehran yakira icyifuzo cya Washington giheruka kandi ko irimo gusuzuma neza amabwiriza mbere y'uko asubiza. Bivuga ko igitekerezo gishya cya Amerika gisaba ko Iran igabanya cyane ibijyanye n'imbaraga za kirimbuzi kugira ngo bijye gutera inkunga Iran kugera ku ntwaro za kirimbuzi, kandi uranium ya Iran igenda irekurwa buhoro buhoro. Bisa nkaho leta zimwe za Amerika zatangiye kugenda zigabanya amarere zuma ko zigenda kwinjira muri Iran, zigafata uranium yose Iran ifite ibiro hafi 350 bakabijyana iwabo. Babonye bizanze, ubu Amerika irimo kugerageza kugabanya amarere, iti noneho ubwo biramwazanze mutwemerere yuko mutagiye gukomeza gukungahaza uranium yanyu, ikindi noneho muragenda murekura izo mbaraga gake gake zibavaho, byibura wenda mu gihe cy'imyaka 20 mukamute mwagira ku ntwaro za kirimbuzi. Nicyo Amerika isaba. Baqai yongeye gushimangira igitekerezo cya Tehran cyuko amasezerano yari yo yose agomba kuba arimo kurekura imitungo yafatiriwe no gukuraho amategeko agenga ubwikorezi, bya bindi bizwe nka blockade ya Leta Zunze za Amerika. Avuga ko izo ngingo zidakwiriye zo kuganirwaho. Mu byo kuganirwa ibingibi nta byo kuganira, no talk, mugomba guhita mubikora. Pakistan yongereye imbaraga mu bwunzi, yohereza abayobozi bakuru i Tehran kabiri mu cyumweru gishize kugira ngo bafashe guhuza abarwana cyangwa se abatumvikana Amerika na Iran, barebe ko hari icyo byatanga mu biganiro. Hanyuma urumva yuko Iran ishaka ko Amerika ibanza kubaha. Ku itariki 19 Gicurasi gusa President Donald Trump na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu bagiranye ikiganiro gishyushye kuri telefone ku gitekerezo cy'akarere kirimo kwaguka. Nkuko Axios ibitangaza, ikiganiro kibanza ku mugambi mushya urimo abahuza benshi b'Abarabu ndetse n'Abayisilamu, uburyo bwo kurangiza amatati cyangwa se amakimbirane. Bivuga ko urwo rwego rwateguwe na Qatar, Pakistan bashyigikiwe na Arabia Saudite, Turukiya na Misiri, urwego nyine rwo guhuza Amerika na Iran. Icyo cyifuzo cyo guhagarika intambara ku mugaragaro hashyirwaho ibaruwa hagati ya Amerika na Iran igaragaza umuhati wo kugabanya imirwano, izanatangiza igihe cy'iminsi 30 cy'imishyano yo gukemura amakimbirane ashingiye ku bikorwa bya kirimbuzi bya Iran n'inzira z'amato. Nkuko Axios bivuga, Netanyahu yarwanije cyane urwego rwo kugera kuri deal ku masezerano yihanangiriza ku ngingo zivugwa. Abategetsi ba Israel bavuga ko Netanyahu yavuze ko igitutu cya gisirikare gikwiriye gukomeza aho gutanga uburenganzira kuri Tehran. Muri make ntago Israel yo ibona ko igihe kigeze cyo kugira ngo bumvikane na Iran batabanje bayitikura bayibabaza bya nyabyo. Ngibyo bintu bagiye gukorana nka kwa kundi umuntu yikigita gaseka kwibwira ko Iran izemera kugendera munsi y'ukwa kwa Leta Zunze za Amerika cyangwa se undi wari we wese, mu gihe batababujije cyangwa se batabarimburiye ibikoresho byose byagera ku ntwaro za kirimbuzi. Unacyo bazabakoze. Netanyahu yumva neza ko imbaraga za gisirikare zigikenewe kugira ngo bakomeze, maze deal izaze nyuma Iran ibipfukamishijwe. Kwa kundi ushobora kwitereza umugabo wamusuzwe ngo nakagabo gato akakumanura akakugonda ukaza ugenda uhetse umugongo. Icyo rero nicyo Israel itazi neza kuri Iran. Nyamara Amerika arangije kuyisobanukirwa. Amakuru aturuka muri Israel avuga ko Bibi yakomeje gushidikanya, agaragaza ko hari ibiganiro byabanje na Iran byananiranye kenshi. Hagati Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Iran Mohammad Bagher Ghalibaf we yashinje Amerika gutegura ibintu byo gutegura indi ntambara. Bafu yaburiye ko Tehran izatanga igisubizo gikomeye ku bitero byose bya Amerika cyangwa se Israel bizaba bije. Ibyo bitero byabaye cyangwa se ukugwangana kwabaye, Trump yatangazaga ko ahagaritse igitero kuri Tehran yateguye ngabisabwe n'abayobozi b'Abarabu, kuko ngo yari afite umugambi wo kongera gutangiza intambara ku gihugu cya Iran, maze bimwe mu bihugu by'Abarabu bimusaba kuba ahagaritse icyo gikorwa cyangwa se ubwo bushobozi bwo gutangira guhangana n'igihugu cya Iran, akagenzamo gakeya akabigendamo gakeya yirinda guhangana ku buryo bukomeye. Urumva ko ari Tehran iriteguye urugamba. Iti twe dufite misiri twakoresha, namushaka kuza guhangana natwe ni karibu sana, muze rwose ni karibu, ariko kandi nanone ibizabaho ntimuzaboroge, muzamwihaye kurwana natwe kandi twarabiteguye, kandi none icyo gihe nta kindi tuzakora usibye kurwana namwe mpaka kugeza ku isegonda rya nyuma, nta yandi masezerano. Icyo ni cyo Amerika itinya. Nyamara Israel yo ivuga ko ari ikeneye kugira ngo noneho bahabye Iran, ngo barangije kumenya neza n'uburyo babigenza. Burya mbere barwanaga mu kavuyo bateye basobanukirwa neza uburyo Iran imeze, bate bamenya neza icyo bakora kugira ngo Iran bayibabaze. Kuri ubu ngubu rero ngo birakwiriye ko barasa Iran bakayiha ibya cyangwa se bakayisekura bya nyabyo ku buryo Iran ituza ku buryo bukomeye. Nyamara nubundi ntibavuga ko imirwano yarangiye 100%, kuko urumva ko bakirimo gucungacungana
bamwe babwira abandi bati nimukora gutya turabahavya, nimukora gutya turabahavya. Muri make uruhande rwose rugerageza kugaragaza neza yuko amatsimbirane intambara bigikomeje bitarangiye kandi urugamba rukiri mu nzira kandi rufite imbaraga. Tuve kuri ivyo ngivyo ahubwo twigire kuri ibi ngibi. None Irani ngo yababaje Leta Zunze za Amerika, utabona Leta Zunze za Amerika kugenda bigura intege mu kurwanya igitero kuri Irani, nawe ari wowe sha wabikora. Ntabwo wakwemera kwitwa bene aka kageni ngo wongere usubire mu nzira ngo ugiye kurwana. Ayinya. None isuzuma ritangaje ryakozwe na Pentagon rigaragaza ingaruka intambara ya Iran yateje igisirikare cya Leta Zunze za Amerika. Ikinyamakuru Washington Post gisubiramo amakuru ya Minisiteri y'Ingabo yatangaje ko igisirikare cya Amerika cyagabanyirijwe igice kinini cy'ibiko bw'ibikoresho bya gisirikare bigezweho byo gukumira ibisasu na misile byo mu kirere. Nk'uko raporo ibivuga, ingabo za Amerika zashyize mu ibikorwa byo guhangana n'indege na misile bituma batakaza ibisasu birenga 200 byoherezwa n'uburinzi bw'ikirere bwa THAAD, ibizwi nka THAAD interceptors, kugira ngo bifashe mu kurinda Isirayeli. THAAD nibwo buryo bwa mbere bw'igisirikare cya Leta Zunze za Amerika bwo kurasa ibisasu bya misile mu kirere, ibiciritse ndetse n'ibirebire. Hagati aho intambara iriho muri Iran yatangiye muri Gashyantare umwaka wa 2026 ku itariki 28, yaje nyuma y'intambara none y'iminsi 12 yo muri Kamena 2025 none kuri Iran ubwayo yatwaye ibyuma birenga 150 bya THAAD. Iyo mirwano yombi yose hamwe yangirije byibura igice kinini cy'ububiko bw'ingabo za Leta Zunze za Amerika bwo kurinda ikirere bwa THAAD. Mu mwaka urenga umwe gusa bamaze gutakaza ibintu byinshi. Mu mateka Amerika ikora byibura ibijyanye no kurinda ikirere byo mu bwoko bwa THAAD ku kigero cya 96% gusa ku mwaka. Muri make bakora interceptors bango ibijyanye na THAAD bura burinzi bw'ikirere 96 gusa ku mwaka. Kuri uwo muvuduko gusimbuza imashini zirenga 200 zarakoreshejwe, izindi zikaraswa mu ntambara iriho gusa bizabatwara byibura imyaka 2 mu gukora ibikoresho byo gusimbura pana by'inyongera byo gusimbura ibyakoreshejwe. Lockheed Martin, rwiyemezamirimo w'ibanze wa THAAD, afite gahunda yo kongera umusaruro ku buryo bugaragara, akibanda ku bikoresho 400 bigabanya ubushyuhe bw'intambara buri mwaka. Muri make akazana THAAD 400 na interceptors mizile zayo. Ariko kwagura umusaruro bivugwa ko byahagaze kuva muri Kanama 2023 aho biteganijwe ko bikorwa bizasokurwa bitarenze umwaka 2027 mu kwezi kwa 4. Byongeye kandi igisirikare cya Amerika cyakoresheje imbunda zirenga 100 zisanzwe zo mu bwoko bwa misile 3 na misile 6 zisanzwe zarashwe mu mato yo mu mazi yarayashyizwe muri Burasirazuba bwa Mediterane kugira ngo barwane kuri Isirayeli. Bivuga ko Isirayeli ubwayo yakoresheje imashini zirinda ikirere zitageze ku 100 zo mu bwoko bwa Arrow interceptors n'izindi mashini zirinda ikirere zijya kuri 90 zo mu bwoko bwa David Sling. Umukozi ushinzwe ubutegetsi muri Amerika yavuze ko muri rusange Amerika irashishije uburinzi bw'ikirere bakarasa indege 120 mu kurinda ikirere cyabo. Ibisasu bya misile bya Iran inshuro 2 bigabanya cyangwa se igabanuka ry'ibikoresho bigezweho byo kurinda ibisasu bya misile byateje impungenge abayobozi n'abasesenguzi ku bijyanye n'uko Amerika yiteguye guhangana n'ibibazo by'umutekano mu gihe kizaza kwisi. Ubuke bw'ibicuruzwa byatewe rero impungenge n'ibihugu bifitanye isano na Amerika muri Aziya, cyane cyane Ubuyapani na Korea y'Epfo, bishingikiriza kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igitutu ku bibazo bishobora guterwa na Korea ya ruguru ndetse n'Ubushinwa. Izi mpungenge zije mu gihe hakomeje kubaho urujijo ku bijyanye n'amakimbirane hagati ya Iran. Perezida wa Amerika Donald Trump yateye ubwoba ko azongera gutera Iran nihatagira amasezerano agerwaho. Intambara niramuka yongeye kubura, igisirikare cya Amerika gishobora gutegekwa gukoresha umubare munini w'ibikoresho byo gukumira ikirere, cyane cyane nyuma y'uko igisirikare cya Israel giherutse gufata icyemezo cyo gukura zimwe muri batterie zacyo mu kwirinda ibisasu bya misile hanze kugira ngo bize gufasha igihugu cya Israel kwirinda ibisasu biremereye bituruka kuri Iran cyangwa se kundi mu mubare wese watera igihugu cya Israel. Aha rero cyane cyane yuko mu gihe bazongeye gutangiza intambara kuri Iran bazakeneye ibikoresho byinshi kurusha ibyo babanje gukoresha mu kwirinda ikirere, cyangwa se bagahura n'isanganya rirusa iryo bahuye naryo mu minsi ishize, nubwo Iran yabateguje ko bazahura n'ibyago bidasanzwe mu gihe bazabongeye gutera igihugu cya Iran, bazabona ishyano ku rwego rw'imere. Tukivuga ku by'igihombo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari abasirikari bagera kuri 6 bivuga ko batakaje ubuzima bwabo mu ndege ya KC-135, imwe mu ndege zatwaraga ibicanwa cyangwa se bituma izindi ndege zigenda, ni tanker fleet, yarasiwe nanone mu kirere
ubwo leta zunze ubumwe zabanje kwibihakana, ariko ngo abasirikare batandatu basize agatwe mu buryo budasanzwe kandi buteye inkeke kuri leta zunze ubumwe za Amerika. Ni impanuka byavuzwe ko yahitanye indege ya KC-135 mu kirere cya Iraq muri Werurwe 2026, ishobora kuba ngo atari impanuka ahubwo gusa. N'ubundi kandi indege ebyiri z'intambara z'abanyamerika za KC-135 Strata zagonganiye hejuru y'ikirere cya Iraq ku ya 12 Werurwe. Impanuka yahitanye abasirikare batandatu b'Amerika, urabyibuka. Raporo yasohotse rero muri The Atlantic yavugaga ko imitwe y'abagarariye Iran ikorera muri Iraq ifitanye isano n'izi mpanuka zabereye muri Iraq atari uburyo busanzwe bw'impanuka. Uko raporo yatangajwe bivuga, abarwanyi ba Iraq bavuga ko barashe ubwabo indege z'ingabo za Amerika zari zirimo kuzuza essence mbere yuko impanuka ibaho nyirizina. Raporo yakomeje ivuga ko ubuyobozi bukuru bwa Amerika bwari buzi ko imitwe ya Iraq yarashe ibisasu bya misile ubutaka ndetse no kuri izi ndege. Bivuga ko iriraswa rya misile ryatumye abakozi b'Abanyamerika bakora ibikorwa bitunguranye byo kuyirinda mu gihe cy'ubutumwa buteje akaga, bafite ubwoba birumvikana, nyuma y'uko abo barwanyi bakorana na Iran barasaga. Bivuga ko umutwe witwaje intwaro wa Cabo Hezbollah wo muri Iraq nawo wiyemereye ko ari wo wagabye igitero cyishe ingabo z'Abanyamerika. Ariko CENTCOM na Pentagon zombi bemeje ku mugaragaro ko impanuka yo mu kirere yatewe gusa n'ikosa ryakozwe n'abantu batwaye indege. Amakuru akomeza avuga ko izi ndege ebyiri z'intambara zari zirimo gukora akazi ko kongera essence mu ndege z'intambara za Israel mu gihe cy'intambara yari ikomeje kuba hagati ya Iran n'igihugu cy'Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo habamo ikosa bitera impanuka, nubwo Iran n'abayihagarariye bavuze ko ari ukubarasa. Ubutegetsi bwa Donald Trump bwasuzguye nkana iterabwoba rikomeje kwiyongera rya Iran n'abayihagarariye, nk'uko raporo ibivuga. Izabaye byahitanye abasirikare ba Washington byatumye bongera gusuzuma ko urusobe rw'ingabo za Iran ari akaga gakomeye cyane kurusha uko bigeze kwitekereza. Ibitero byibasira inyubako z'Abanyamerika muri Iraq harimo na ambasade ya Amerika i Baghdad bivuga ko byakongereye cyangwa se byongereje impungenge kuri Washington. Raporo yakomeje ivuga ko abategetsi b'Abanyamerika bari basanzwe bazi ko imitwe ishyigikiwe na Iran ifite intwaro za gisirikare zigenda zirusha kubaho nziza. Ibivuga ko byatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereza izindi ntwaro zihenze zo kurinda indege kugira ngo zirinde ko zaraswa cyangwa se barinde n'abakozi babo b'Abanyamerika muri kariya karere ko batakicwa nka bagenzi babo. Igabanuka ryihuse ry'ibisasu bivuga ko byateje amacakubiri n'impungenge zikomeje kwiyongera muri guverinoma ya Donald Trump ubwayo, aho kugeza kuri ubu ngubu bivuga ko hari amafaranga make. Raporo zavugaga ko Vice President JD Vance yashidikanyije ko byemejwe na Pentagon ko intwaro za Amerika zigumanwa bakanga kuzitanga ku ngabo, bavuga ko badashyigikiye iby'iyi ntambara. Nyamara hari ikibazo gikomeye. Hagati aho Iran bivuga ko irimo kwagura nayo no kuvugurura intwaro zayo mu gihe hategerejwe ikindi kiciro gishya cy'intambara cyangwa se ukundi guhangana gushyashya hagati ya Pentagon cyangwa se ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Iran. Hakomeje kuba ubwumvikane bukeya hagati y'Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nubwo ntibahuza ku byo gukora. Gusa ariko amakuru akemeza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigushaka uburyo bwose bushoboka gukora kino gitero, bazi neza ko gutsinda ariyo kintu bashyize imbere. Nubwo Leta Iran ifite ibikoresho bimeze gute, bagomba gutsinda. Iran yaburiye ko izo ntwaro ziteguye gukoreshwa mu gihe intambara zongera gukomera. Perezida Donald Trump yavuze ko Washington ikomeje kwitegura nayo ibindi bikorwa bya gisirikari kandi ntawe uzayihagarika. Tujye kuri ya ndege idasanzwe y'Abashinwa basohoye nyuma y'uko Donald Trump wakubutse mu gihugu cy'Ubushinwa, Putin agahita yinjirayo. Bigaragaza neza ko Taiwan ngo Ubushinwa bwarangije kubona ko ugeze mu gihe cyiza cyo kuyigarurira, barangije kumenya neza ubushobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho buri, barangije kumenya ko Amerika yacitse intege. Ngo burya Donald Trump yasuye Ubushinwa mu rwego rwo kugaragaza neza ko biteguye gukorana n'igihugu cy'Ubushinwa, ngo Ubushinwa butazatera Taiwan. Amerika itariyongera kwitegura bitewe no guhabywa cyangwa se no kubitwa n'intambara bamazemo iminsi mu gihugu cya Iran, buryo kongera kujya ku rugamba guhangana n'igihugu cya China bitahita bikunda. Rero ngo byari nka ruswa Trump ari guha igihugu cy'Ubushinwa ngo udahita gukora intwaro cyangwa se udahita gukoresha intambara kuri Taiwan batiteguye guhita batabara Taiwan, kandi barangije kubona ko OTAN idahita batabara muri ibyo bikorwa bya gisirikare. Beijing yasohoye indege idasanzwe ikomeye. Ni nyuma y'iminsi mike habaye inama ikomeye hagati ya Xi Jinping na Donald Trump Ubushinwa
burimo gushyira ingufu zabwo zo mu kirere zigenda ziyongera ku mugaragaro. Igisubizo cy'Ubushinwa ku ndege y'intambara ya Amerika yo mu bwoko bwa F-35 cyavuzwe ko cyavuguruwe cyane mu rwego rwo kurwana mu bihe bizaza by'imirwano. Amakuru avuga ko indege y'intambara ya JD cyangwa se J-35 yo mu Bushinwa yo mu gisekuru cya gatanu ubu yashyizweho uburyo bwo gutwara ibisasu bishya byo mu bwoko bwa missile. Bivugwa ko ibisasu bine bya missile byo mu kirere biri mu bwoko bwa PL-15 nibyo mu bwoko bwa long range byashyizwe munsi y'amababa y'indege ya J-35 yavuguruwe. Impinduka bivuga ko zongereye ubushobozi bwose bwa missile ziraswa na J-35 maze bituma iyi ndege ishobora kuba yarashisha ubushobozi bwayo missile 6 bikongera cyane imbaraga zayo zose zo kurwana. Bitandukanye n'imiterere gakondo yari isanzwe iriho, ibisasu bishya bishyirwa hanze ku ndege y'intambara y'Ubushinwa mu buryo budasanzwe. Ubushinwa burimo gushyira indege y'intambara J-35 mu mwanya wayo nk'ahariyo irwana n'indege ya 35 y'Abanyamerika F-35. Indege nini y'Ubushinwa yitwa J-35 iri mu cyiciro gikurikira cy'intambara y'uburiga cyangwa se indege y'uburiganya izwi nka invisible jet, yagenewe guhangana n'indege y'intambara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika F-35. Ni indege yagenewe kurwana n'iya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri make ikishi F-35 y'Abanyamerika ni J-35 none y'Abashinwa. Imibare ni imwe, wenda nubwo inyuguti z'imbere atari zimwe. Imbunda nini ya J-35 yashyizwe mu cyiciro cy'intambara y'ibanga yo mu gisekuru cya gatanu yubatswe mu butumwa bw'intambara bw'ikirere bugezweho. Indege nshya rero y'intambara y'Ubushinwa yakozwe nk'indege y'intambara ifite ubushobozi bwo gutwara imizigo myinshi ikwiriye ibikorwa zo mu mazi ndetse no ku butaka. Indege y'intambara kandi ifite icyuma gipima radari kiriho uburebure buciritse kigamije kugabanya ifatwa cyangwa se kubonwa n'umwanzi. Bivuga ngo ni uburinzi bw'ikirere buri kuri iyi ndege ku buryo utapfa kuyibona mu kirere. Bitandukanye n'uburyo bukomeye cyane cyangwa se bitandukanye n'uburyo bw'imikoranire n'uburyo bw'imikorere. Ifite nanone moteri ebyiri zigamije kunoza imbaraga n'ubushobozi bwo kubaho. Bivuga ko iyi ndege ya J-35 ifite ibikorwa byo kurwana mu kirere, kugaba ibitero by'ubuhanga ku ndege z'umwanzi cyangwa se ku ntego z'umwanzi. Intwaro zayo z'imbere zemerera indege gutwara ibisasu bya missile mu gihe zigumana imiterere nanone y'uburiganya cyangwa se yo kujijisha umwanzi mu bikorwa by'intambara yabikomeye. J-35 ifite kandi systeme zigezweho zo guhuza ibyuma kugira ngo inoze ubumenyi ku rugamba no gukurikirana intego, ibizwi nka electronic scanned array AESA, bituruka nanone kuri ya radari. Bivuga ko indege y'intambara yo mu Bushinwa ifite systeme ya radari ikoresha mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo imenye neza indege cyangwa se ikindi kintu kizo kisatira. Indege kandi ishyigikira intambara zishingiye ku miyoboro y'itumanaho binyuze muri systeme zihuza amakuru n'ubushobozi bwo kurwana hakoreshejwe ikoranabuhanga, ibizwi nk'intambara y'ikoranabuhanga. Indege ya J-35 kandi yagenewe by'umwihariko ibikorwa byo gutwara ibikoresho nk'uburyo bwa BAL mu gihe Ubushinwa bwaguraga indege zabwo zo gutwara izindi ndege zo muri kino gisekuru. Ni inkuru y'ingenzi cyane ivuga ko bibanda ku ntambara zirenze iyo mu maso zigamije guhashya ibitero by'indege ziturutse kure. Ubu indege zo mu bwoko bwa F-35 zo mu ngabo zirwana mu kirere z'Abanyamerika nizo zonyine zivuga ko zikomeye zizwiho gukoresha uburyo budasanzwe bwo mu bwoko bwa missile zikorera hanze. Abasesenguzi ubu barimo kugeranya imiterere ya J-35 ivuguruye y'Ubushinwa ndetse n'indege y'Abanyamerika F-35 yitwaje intwaro nyinshi zizwi cyane cyane nk'indege zigezweho best mode. Intwaro za J-20, J-35 z'Ubushinwa hamwe n'indege za F-35 za Amerika zifatwa cyane cyane nk'izifite urwego rwo hejuru rw'ubushobozi bwo kurwanira mu kirere ku isi yose muri rusange. Gusa amakuru amwe akavuga yuko rata n'indege ya Sukhoi Su-57 y'Abarusiya ari indege idasanzwe. Reka tugereranye izi ndege zombi. Indege y'Ubushinwa J-35 cyangwa se 35, indege y'Abanyamerika F-35 ikora ite? Imiterere yayo. Indege yo mu gisigari cy'Abashinwa ya J-35 yatangiye gukoreshwa ku mugaragaro mu mwaka wa 2025 mu gihe indege y'Amerika itangiye gukoreshwa mu mwaka wa 2015. Bivuze ko Amerika irusha y'Abashinwa imyaka 10 yose mu kazi.
Ubushinwa bwakoze iyi ndege ya J-35 bwo gukoresha mu ngabo zirwanira mu kirere, mu mazi ndetse no ku butaka mu duce twinshi. Hagati aho indege ya Amerika yo ikora nk'urubuga rw'intambara rufite serivisi nyinshi, rukoreshwa cyane mu ngabo ziyoborwa na OTAN. Hanyuma J-35 irimo nanone ubwoko bw'indege zitwara abantu bwakorewe by'umwihariko mu Bushinwa, izwi nka Super Carrier mu buryo nk'ubwo, kandi F-35 ikora mu bwoko bw'indege zo mu mazi zikoreshwa cyane cyane n'ingabo zirwanira mu mazi, birumvikana. Hanyuma bivuga ko indege y'intambara y'Ubushinwa ishobora gutwara ibisasu 6 imbere mu gihe cy'intambara zidakunze kugaragara. Hagati aho kandi iyi Amerika ishobora gutwara hagati y'ibisasu byinshi by'imbere bibikwa nyine mu mababa yayo, bizwi nka inside track out, nizo mu bwoko bwa external beast mode, zifite intwaro nyinshi. Ubushinwa kandi bwavuguruye J-35 bukoresheje ibisasu 4 za PL-15 byo mu kirere biva mu kirere bijya mu kindi kirere, mu gihe indege y'Abanyamerika F-35 ifite ubushobozi nanone bwo gutwara ibisasu byo mu bwoko bwa AGM-158 byo mu bwoko bwa misile zo mu bwoko bwa AGM-138 nyine zishobora kurasa mu kirere. Nanone bivuga ko ibikorwa bya J-35 byibanze ku ntambara zo mu kirere za kure n'intambara zo mu kirere za bugufi, ngo ku ntera ngufi n'intera ndende. F-35 nayo ni mu bikorwa byo kurasa ibitero byinshi ndetse n'intambara y'ikoranabuhanga. Amakuru aturuka mu Bushinwa avuga ko iyi ndege ya J-35 ifite ikimenyetso cya radar gito cyane kurusha ikiganza cy'umuntu mu gihe cy'ibikorwa byo kurwana nyine mu buryo nta wapfa kuyibona. Gataho F-35 yo ikomeje kumenyekana cyane nk'imwe mu ndege z'intambara zikora mu ibanga cyane ku isi. Raporo zikomeza zivuga ko J-35 yo mu Bushinwa ikoresha ikoranabuhanga rigezweho ryo guhisha ibintu mu buryo bwa mathematical stealth tech kugira ngo bagabanye uburyo bwo kubonwa kuri radar. Indege ya Amerika ikubiyemo kandi imiterere ihambaye yo kwirinda mu buryo bwa radar igamije kurokoka mu gihe cy'ibitwaro cyangwa cy'ibisasu. Bivuga kandi ko ibisasu bya misile PL-15 by'Ubushinwa biha J-35 amahirwe menshi yo kurwana kurenza kure yaho umuntu ashobora kureba, mu gihe F-35 izungukira mu kwishyira hamwe gukomeye kwa OTAN hamwe n'urusobe rw'imirwano yaba ibaye ku rwego mpuzamahanga. J-35 y'Abashinwa yo ntibizwi neza ko hari undi muntu uzayitunga mu minsi ya vuba, n'uwo igaragaza neza ko Ubushinwa buri kwitegura urugamba rutoroshye hagati yabo n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bijyanye n'agace ka Taiwan. Ngayo nguko rero ibi nibyo wamenya muri aka kanya biri kuvugwa, ukomeze kubana natwe agenda umenya amakuru n'ibiri kuvugwa ku buryo bwimbitse. Ukomeze kubana natwe no masaha ari imbere, mwifurize kugubwa neza, amahoro, imigisha n'amahirwe bibe kuri wowe. Salamu shalom.